Kuv xav thov nim no uas nej cov tuaj kev deb tuaj, nej ho ib nyuag sawv kom peb pom nej sawv daws soj, nej tuaj coob npaum li cas. Thov nej ib nyuag sawv kom peb pom nej thiab. Ces uas peb zoo siab na, zoo siab txais tos nej sawv daws na. Dhau li ntawd lawm nim no peb kuj zoo siab txais tos nim no uas tus tij laug los yog kwv tij uas tuaj sab Nkuis Npes tuaj. Neb yog ib tug nim no nyob deb kawg nkaus li, tab sis neb hnov hais tias peb yuav ua Valentine rau hnub no, neb yeej siv lub caij lub nyoog, neb yeej siv nim no lub sij hawm, neb yeej muaj nim no uas siv nyiaj txiag ntau kawg nkaus tuaj mus koom peb los yog txhob txwm muab lub sij hawm no tuaj mus koom peb nkaus xwb. Es peb tsawg tsawg npaum li no xwb los peb yeej cia siab rau nej cov tuaj kev deb tuaj koom peb. Es yog li no peb cov nyob rau zos Spokane hauv no, peb zoo siab txais tos neb na, es thov sawv daws npuaj teg ua ke zoo siab txais tos neb na. Es dhau li ntawd lawm no ces nim no uas kuj zoo siab kawg nkaus rau nej cov phooj cov ywg sawv daws tuaj koom nyob rau hnub no. Hnub no kuj pom hais tias peb tsawg kawg nkaus, yav tag los mus mas peb yeej coob tshaj no. Peb lub tuam tsev no peb xav hais tias ntshe yuav ntim tsis tag nyob rau xyoo no, tab sis xyoo no yog vim lawv cov tom uas Missoula los lawv kuj tuaj koom tsis tau peb, ces yog li xyoo no peb kuj yog tsawg kawg nkaus lawm. Tab sis txawm li cas los kuv ntseeg hais tias peb cov tuaj hauv no yog tib co txij nkawm muaj txoj kev sib hlub nkaus xwb. Es zoo siab tshaj plaws txais tos nej sawv daws txhua leej txhua tus tuaj rau peb koom hmo no. Muaj coob leej ntau tus sawv daws kuj pom txog hais tias lub Valentine no los yog hnub kev sib hlub no tsis tseem ceeb. Tab sis nim no kuv kiag mas kuv pom hais tias lub Valentine no yog ib lub tseem ceeb kawg nkaus rau peb cov txij nkawm. Nim no ua ib qho uas tsim nyog kawg kiag uas peb yuav tau ua. Xws li xyoo tas no thaum tom qab ntawm lub Valentine, kuv uas mus txog rau California, kuv tau mus xyuas ib tug phooj ywg los ib tug kwv tij txheeb ze uas tau tso peb sawv daws tseg lawm. Thaum mus txog tom uas toj ntxas los mus txog tom qhov chaw uas faus nws, kuv pom nyob rau ib sab xis pom muaj ib lub ntxa, mas nim no uas lawv tiv ib daim txias zeb, tiv ib tiam no uas ib tug duab poj niam, yog ib nrab neeg ntag zoo nkauj kawg thiab. Thaum ntawd kuv pom nim no uas rhais ib tsev paj liab liab rau ntawm sab txias zeb, kuv thiaj mus saib mas tus txiv nqa ib daim ntawv tuaj rhais rau ib tsob paj, ib nim no uas tsev paj rhais rau ntawm uas daim txias zeb, sau ib daim ntawv tso rau ntawd rhais rau ntawm tsev paj hais tias, kuv me koj niam, hnub no yog kev sib hlub hnub Valentine, kuv nqa tsev paj no tuaj rau koj. Hauv qab nws ho sau ntxiv hais tias, thov txim ntau uas thaum wb ua neej nyob kuv tsis tau yuav ib tsev paj rau koj kiag li. Thaum kuv pom li ntawd kuj tauv tsis tau lub kua muag, tu siab kawg kua muag los. Es yog li kuv xav hais tias nim no peb cov txij cov nkawm nyob, thaum lub sij hawm nej thiab peb tseem ua neej nyob li koj thiab kuv nej thiab peb no, tsim nyog peb yuav tau sib hlub, tsim nyog peb nim no uas ua txij nkawm nyob lawm koj yuav tau hlub kuv kom kawg, kuv hlub koj kom txaus. Es txhob cia muaj ib hnub twg tsis muaj koj lawm, tsis muaj kuv lawm, mas tom ntxa mas peb yuav paj tshiab laus tshiab laus, qhov ntawd yog kev ua neej yuam kev. Qhov ntawd yog ib qho kev uas nim no uas peb ua neej rov qab qees. Es hnub no muaj nej muaj peb, muaj koj muaj kuv mas peb sib hlub kom kawg, sib hlub kom tsim nyog tiag tiag. Es kuv ntseeg hais tias lub Valentine mas yog ib lub tsim nyog peb yuav tau ua. Es thov kom sawv daws nim no uas sib hlub thiab cov tuaj no kuv ntseeg hais tias nej sawv daws yog tib co txij nkawm uas muaj txoj kev sib hlub tshaj plaws xwb. Tab sis peb tuaj rau lub tuam tsev no yog peb yuav tuaj kawm txog txoj kev sib hlub. Peb yuav tuaj nim no sib cob qhia ntawm txoj kev sib hlub, kom peb txoj kev sib hlub no loj hlob ntxiv lawm yav tom ntej. Es yog li peb tuaj hnub no no yog peb tuaj cog lus rau Valentine hais tias peb cov txij nkawm peb yuav sib hlub kom txog hnub kawg, peb yuav sib hlub kom txog qhov kawg, tsis sib nrauj tsis sib tso. Es yog li zoo siab qhov uas tsaib no peb sawv daws tuaj koom ua Valentine ua ke rau lub tuam tsev no. Xyoo no sawv daws rov qab tuaj txog los sawv daws kuj tseem muaj ntsej muag luag ntxwb ntxhi li qhov qub. Txoj kev sib hlub sawv daws tseem loj hlob tshaj qhov qub. Es zoo siab tshaj plaws rau nej txhua leej txhua tus uas sawv daws txoj kev sib hlub no nws loj hlob tshaj qhov qub ntxiv lawm. Nej cov uas nej tuaj kev deb tuaj, xws li nej tuaj Seattle tuaj mas kuv yeej ib txwm kheev hnov nej lub koob lub npe, hnov nej lub moo hais tias nim no uas nej yog ib co txij nkawm muaj txoj kev sib hlub heev. Tsis hais nim no yuav ua Valentine nyob rau peb zos no xwb, txawm yuav ua txawv nroog deb npaum li cas los kuv yeej kheev hnov hais tias ua rau puag Minnesota hauv qhov txhia chaw los nej yeej tuaj yeem ya nyob hoom qhov no mus ua rau puag pem li ntag. Es kuv yeej pom hais tias nej muaj txoj kev sib hlub loj kawg nkaus na. Es yog li lub sij hawm no no ces xav muab haib kiag los yog muab sij hawm no rau nej ua ntej hais tias thov nim no uas nej volunteer hais tias kuv na los yog tias khub txij nkawm no los yog wb na, yeej yog ib khub txij nkawm uas sib hlub tshaj plaws no soj. Puas muaj leej twg? Thov nej tsa tes hais tias wb mas kuv yeej ntseeg hais tias wb yeej sib hlub kawg lawm, los yog tias kuv yeej ntseeg hais tias kuv tus txiv no yeej hlub kuv txaus lawm, los yog kuv tus niam no yeej hlub kuv txaus lawm no, nej puas muaj ib tug volunteer tsa tes li no? Thov tsa tes soj, tsis muaj li los? Kom nej cov uas txij nkawm nyob rau zos Spokane hauv no, nej ho pom hais tias khub txij nkawm twg nej puas kam volunteer teb hais tias wb no yog ib khub txij nkawm uas yeej ntseeg tau hais tias wb muaj txoj kev sib hlub loj tshaj plaws no? Puas muaj tus nim no uas volunteer tsa tes no? Txiv Qhua Neeb. Txiv Qhua Neeb nkawd los tawm los tim no. Thov nej muaj tes txais tos nkawd soj. Li no mas thiaj li tsis poob ntsej muag xab pom kiag no. Cov no mas twb yog txiv neej yawg sib hlub tiag tiag. Nej cov no mas yog cov sib hlub tshaj plaws na. Mas peb nim no uas yuav tau npuaj tes qhuas nej. Es yog li no ib khub ntxiv, ob nkauj Hmoob Vib Nais thiab uas nim no uas thib tsawm Vib Nais no yog nkauj twg lawm? Los tim no. Nkauj Hmoob Vib Nais na tawm los tim no. Tawm los kuv yeej tsis paub hais tias coob thiab tsawg tab sis mas peb ib txwm tuaj ua nim no kev sib hlub rau qhov no mas tsuas hnov tham tham txog tib tug nkauj Hmoob Vib Nais xwb. Tawm los tim no thiab tus thib tsawm Vib Nais nkaus xwb, yeej tsis muaj ntau tus kiag li. Thov tawm los tim no. Thov tawm los tim no, thib tsawm Vib Nais thiab uas nkauj Hmoob Vib Nais. Muaj tes txais tos nkawd soj. Ok, cov no mas yog cov uas sib hlub tshaj plaws nyob rau xyoo no na. Ces yog li no no mas ua ntej peb yuav npuaj tes qhuas nej cov uas txij nkawm muaj txoj kev sib hlub tshaj plaws nyob rau lub Valentine xyoo no no mas peb xav nim no uas nug nej me ntsis ua ntej peb yuav npuaj tes qhuas nej. Es xav thov kom nej cov niam tsev tuaj kiag ib tog tom no soj, cov txiv tsev txav kiag los ib tog tom no soj. Kuv xav kom nej sib cav rau peb mloog ib zaug na. Ok. Nej peb tus txiv neej mas nej sib pab na. Nej peb tus poj niam los nej peb tus niam tsev mas nej yuav tsum koom tswv yim sib pab na. Mas nej tau cav kom yeej cov no na. Ntxo tuaj nti mus nkaus ua plaub ntag. Kuv xav nug nej cov nim no uas txiv tsev ua ntej hais tias muaj tej nkawm niam txiv mas sib sib hlub cuag li, muaj tej nkawm niam txiv mas sib sib ntxub cuag li. Tab sis txoj kev sib hlub no mas yuav los caj ntawm qhov hais tias tus niam tsev no nws yeej ntxim hlub mas peb thiaj hlub. Ho yog tus niam tsev no tsis ntxim hlub mas peb yeej tsis hlub li. Yog tus niam tsev no ntxim ntxim ntxub ces peb yeej ntxub xwb. Muaj ib txhia hais rau kuv hais tias tsis zoo nkauj es thiaj li tsis hlub, tab sis mas nej twb pom hais tias cov poj nrauj yawg nrauj na, tib co zoo nkauj xwb, yeej tsis muaj cov phem kiag tab sis cov poj nrauj, tib co yawg nrauj mas tib co zoo nraug xwb tab sis cov ua yawg nrauj, nws tsis yog los ntawm lub ntsej lub muag hais tias tsis zoo, tab sis cov txij nkawm ua nim no uas cov niam txiv uas sib sib ceg mas yog tim tus niam ntxim ntxub, los yog tim tus txiv mas ib tug ntxim ntxub heev thiaj sib ntxub ua luaj. Cov uas sib sib hlub mas yeej yog tus niam tsev los yeej ntxim hlub kawg nkaus thiaj hlub, tus txiv tsev los yeej ntxim hlub kawg nkaus thiaj hlub. Es yog li no, qhov kuv nug nej, kuv xav nug nej cov txiv neej ua ntej hais tias, tus poj niam uas ntxim ntxub tshaj plaws na, yog tus cwj pwm coj li cas nej qhia rau peb saib. Muab lub mais rau lawv. Yog qua koj pib ua ntej los tau, nej sib pab tias tshuav qhov no thiab tshuav qhov no thiab, tus poj niam ntxim ntxub tshaj plaws tshuav qhov no thiab peb thiaj ntxub ua luaj. Dhau li ntawd los yuav kom nej tham txog tias poj niam ntxim hlub thiab na. Zoo seb yuav raug tus twg na. Tus poj niam ntxim ntxub tshaj plaws yom. Tsis paub tias leej twg tus na, tab sis mas tus poj niam ntxim ntxub tshaj plaws mas raws li kuv ua li qog Nplog ib los yom, raws li kuv nias qhuam khiv xwb yom, kuv pom xwb na yom. Tus poj niam ntxim ntxub tshaj plaws, again, qhov no mas hais general xwb na, tsis tau hais leej twg. Tus poj niam ntxim ntxub tshaj plaws no mas yog tus nws txhua tsav txhua yam mas yuav tsum yog tias perfect raws li nws nyiam xwb. Koj tso ib yam khoom rau qhov tod los tsis haum nws, koj tso rau qhov tom no los tsis haum nws, txhua tsav txhua yam mas yog teeb meem tag nrho. Ces peb cov txiv neej no mas yog peb cov ua nom loj na yom. Mas feem ntau na, feem ntau no mas peb ntshaw tus poj niam nws paub hais tias, o, kuv tus txiv mas txawm tsis yog huab tais los yeej yog me nyuam huab tais na. Mas yog nws mus ua laj ua kam los mus ua kam teb kam chaw los mas los txog mas koj yuav tsum yog tus poj niam txawj txuag koj cov lus, txawj zam yus cov lus kom lus mos lus muag yom. Qhov no mas yog qhov tias Meskas tias ib tug poj niam nws muaj qhov sensitivity, nws txawj xav, nws paub tias tus txiv neej no nws mob mob taub hau lawm mas yus yuav tau hais cov lus kom haum nws, nws thiaj tsis mob taub hau ntxiv. Ho yog tias koj yog tus poj niam los thaum koj tus txiv ntawd na, koj tus txiv huab tais nws los txog tsev na es koj cuaj qaib tsauj rau nws xwb ho li ub li no tej ntawd puab tsab puab yam ces yeej txhaum koj tag nrho li no ces tus poj niam no ces in general no ces yog tus poj niam uas ntxim ntxub tshaj plaws na. Qhov no mas yog qhov kuv xav xwb. Again, qhov no mas tsis tau hais leej twg. I'm not talking about you either. Ok, ua li puas tas txiv Qhua hais na, peb hais no mas hais in general xwb, peb tsis hais txog leej twg na, peb tsuas hais raws peb txoj kev xav xwb na, ok. Raws li kuv opinion mas tus poj niam ntxim ntxub puas yog? Kuv xav hais tias cov tias poj niam es nws tsis los ua ib tug niam tsev tiag tiag na, es nws hnov qhov twg dhia qhov ntawd, hnov qhov twg nrov qhov twg dhia qhov ntawd, ho vaj tse tej ntawd yeej tsis quav ntsej txog. Me tub me nyuam tej ntawd los khaub hlab hnyo los ceb muag zees xwb nws yeej tsis quav ntsej li na puas yog? Ho tawm rooj plaws mas hnav rau khau lub siab li ib dos tej ntawd nkaus xwb no na, qhov kuv xav xwb na, ok. Tus poj niam uas ntawd no ces raws li kuv xav mas kuv xav li ntawd xwb. Kuv tas li no xwb. Yeej hais general xwb. Peb txoj kev xav txog tias yog ib tug poj niam zoo li no no ces peb cov txiv neej tsis tshua ntshaw no xwb. Ntawm kuv mas kuv pom tias ib tug poj niam mas yog no yuav tsum saib taus tus txiv na, es txhob ua thaj ntse na, thaj ua thaj ntse, es luag twb nyiam hais tsi xwb mas hais ub hais no rau tod lawm na, yog tias saib tsis taus tus txiv los sis ua ntse tshaj tus txiv no ces qhov no ib qho uas peb txiv neej no ces peb tsis ntshaw no na. Kuv qhov ob tuaj mas kuv xav kom peb cov poj niam no mas txhob pub tau xaiv na. Es qhov no peb cov txiv neej no mas kuv tus kheej kiag kuv tsis nyiam cov poj niam uas tau tau xaiv na. Txiv ntxub na, rau tias npaj hais rov qab los rau peb txiv neej no na, ces ua duab siab es poj niam tau xaiv ces kuv tsis nyiam na. Ok, yog li no no ces cev lub mais rau cov tsho liab tom no soj. Lawv mas yeej uv tsis tau li lawm no na. Kuv hais ua ntej na, seb nej cov niam tsev puas agree li kuv hais yom. Kuv hais tias ntawm kuv tus kheej xav no ces cov txiv neej ntxim ntxub tshaj plaws nyob lub ntiaj teb no ces yog cov niag txiv neej uas siab phem phem niaj hnub mus tham hluas nkauj no na. Ho qhov thib ob tuaj no ces yog li cas le? Qhov thib ob tuaj no ces cov txiv neej hais lus phem tshaj plaws, hais lus phem tshaj plaws thiab tsis muaj kev nav thwm rau nws tus poj niam na yom. Es hais dab tsi los muab poj niam rhuav ntiag ntiag rau teb chaws pom teb chaws saib ces qhov no yog qhov peb cov poj niam ntxub tshaj plaws thiab no na. Ho qhov thib peb ces yog cov txiv neej uas khib khib poj niam na yom. Khib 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 ciaj khib tuag es poj niam mus tab laj xwb los mas sib ntaus sib ceg ua sib nrauj tas hu ces qhov no ib qho thiab os. Qhov no qhov thib dab tsi lawm? Thib peb yom. Yog qhov muab tua. Hello, hello. Koj nyob tim koj, koj muab tua, kuv hais koj ces koj tua. Hello, hello, ok, ok. Puas tas kuv hais txog qhov twg ne? Txog qhov thib peb lawm. Qhov thib plaub yog ua cas lawm? Kuv lub foos yeej qhia kuv thiab lauj. Ok, qhov thib plaub tawm los na. Qhov thib plaub ces yog cov txiv neej uas puas tas kuv puas tau hais qhov no ne? Qhov khib ciaj khib tuag xwb yom, qhov puas tas na. Ces qhov no ces qhov thib plaub ces yog cov txiv neej uas khoo khoo poj niam na yom. Khoo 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 poj niam mas tsis pub poj niam txav taw li, tsam ces mus ces ho tham hluas nraug lawm los leej twg ho ntsia nws tus poj niam lawm thiab no na yom. Cov no yog ib co txiv neej ntxim ntxub tshaj plaws nyob ntiaj teb no thiab yom. Nej cov poj niam puas agree thiab? Txawm khib hlub khib dab tsi los ntxim ntxim ntxub li na. Peb tsis nyiam es hlub hlub peb, peb khib khib li ko na, peb need space thiab na. Ok, kuv xav tias yog tias tus txiv neej nws ntxim ntxub no mas ib yam li nws twb muaj nws tus poj niam thiab cov me nyuam no mas yog, es ib yam li hmo ntuj na, es nws tsis los nrog nws cov niam tub pw na mas yog, es nws mus ib tag hmo, txog li ib ob moos nws mam rov qab los txog ces cov niam tub lawv twb ready yuav mus ua hauj lwm lawm thiab ces qhov ntawd yog ib tug txiv tsev, nws tsis yog ib tug txiv tsev zoo na. Ces kuv xav tias zoo li no xwb ces peb cov poj niam peb tsis nyiam na. Ho yog tias ib tug txiv, nws yog ib tug txiv zoo no mas nws yuav tsum paub hais tias nws muaj ib tsev neeg, nws yuav muaj poj niam me nyuam, nws yuav tsum los hlub nws cov poj niam me nyuam. Hmo ntuj los txhob mus yos yos, yuav tsum los nrog cov poj niam me nyuam nyob no ces yog ib tug txiv tsev zoo na. Ces li no xwb. Ok, kuv tsis paub hais cas, niam ntxawm nws twb hais ces qhov ntau tshaj plaws ces peb cov poj niam yeej yog li niam ntxawm Qhua thiab niam ntxawm Qhua Neeb nkawd hais na, ok. Tab sis qhov zoo tshaj plaws no ces kuv xav cov txiv neej ib rau kuv tus kheej ces yog nej tus xeeb ceem los dab tsi ntawd na yom. Tus ntawd ces yog tus ua rau yog tias koj yog ib tug txiv koj coj xeeb ceem zoo lawm no ces yeej muaj ntau yam zoo los rau koj tus kheej os. Tab sis yog koj ib tug txiv koj coj tus siab ceem tsis zoo ces txawm koj mus txog qhov twg los muaj ib co poj niam nyiam ib co poj niam tsis nyiam na, ok. Kuv tsuas ntxiv ntawd rau niam ntxawm nkawd xwb, nkawd qhov lus yeej yog qhov zoo tshaj plaws rau peb cov poj niam qhov peb tsis nyiam. Ok, yog li no ces rov qab los tim no seb uas teacher Vib na yom, rov qab los tim no. Zoo siab kawg nkaus na, peb yuav tham rau sab zoo zoo los tsuas yog hais tias nim no uas yog cov txiv thiab cov niam ua li uas lawv tham dhau los no no ces yog tib co neeg tsis zoo xwb. Ces yog li no no peb tuaj hauv no tsis yog peb lam tuaj ua los voos xwb, tab sis peb yuav tuaj kawm txoj kev sib hlub. Es yog li no leej twg yog cov uas tuaj rau lub tuam tsev no, txawm tsis tuaj rau no los yog tau hnov lawv cov lus no tag lawm no ces cov txiv neej uas phem phem, cov txiv neej uas poj niam ntxub ntxub, poj niam tsis xav yuav kiag no ces lawv twb tham tag rau nej hnov lawm na. Cov txiv, cov uas txiv uas ntxim ntxub los lawv tham lawm, cov poj niam ntxim ntxub los lawv twb tham lawm. Qhov uas sawv daws tsis hlub kiag, tus niam tsev peb tsis hlub kiag no ces yeej yog ntxim ntxim ntxub no peb thiaj tsis hlub. Ho yog tus tsis muaj qhov no es coj zoo no ces peb hlub. Ces yog li no no ces sawv daws hnov lawm, es nej sawv daws rov qab mus vaj mus tsev los sawv daws yog leej twg coj tus cwj pwm li qhov lawv tham no ces sawv daws tau hloov, yuav tau coj kom zoo tshaj plaws na. Es muab rov qab los mus nim no uas hais dua ib lwm kom nej nco qab na. Cov nim no uas txiv neej uas ntxim ntxub tshaj plaws no ces yog ib, lawv tham hais tias yog cov uas nyiam nyiam tham hluas nkauj no na. Nyiam nyiam tham hluas nkauj mas poj niam ntxub tshaj plaws, es yog nej leej twg tham los hloov. Dhau li ntawd lawm nim no uas tus txiv neej uas poj niam ntxub tshaj plaws yog tus txiv neej uas tsis txawj hais lus zoo no na. Tus neeg tsis txawj hais lus zoo, hais lo twg hais lo phem phem xwb, hais lo twg lo uas nim no kom poj niam npau taws xwb, ces tus txiv neej no yog ib tug txiv neej uas ntxim ntxub kawg nkaus thiab poj niam tsis xav hlub li. Dhau li ntawd lawm tus txiv neej uas tub nkeeg, nws yog ib tug txiv tsev tab sis tus txiv neej tub nkeeg, tsis xav khwv, tsis xav ua hauj lwm, tsis xav pab tus niam tsev, tsis xav pab poj niam me nyuam, ces tus txiv neej no yog ib tug txiv neej uas ntxim ntxub thiab no na. Dhau li ntawd lawm no los tus txiv neej uas nim no uas zais siab na, tus zais siab los yog ib tug ntxim ntxub thiab. Nej yog zais siab nej ua yam dab tsi nej tsis qhia nej tus niam tsev li, twb mus nyiag tham hluas nkauj los los tsis qhia li. Tej zaum nej twb mus nyiag twv txiaj yuam pov, twb mus haus dej haus cawv los los twb poob nyiaj ntau los nej twb tsis qhia li. Ces tus no yog tus zais siab, tus no yog ib tug niam, ib tug txiv tsev uas ntxim ntxub tib yam nkaus. Es yog leej twg ntxim ntxub li no los hloov xwb, peb tsis tau hais ib tug twg, tab sis leej twg ua los hloov xwb. Dhau li ntawd lawm nim no tus txiv neej uas khib khib nim no poj niam thiab no na, lawv tham tias tus txiv neej uas khib khib poj niam, khoob khoob poj niam es poj niam mus tsis tau qhov twg nrug ntawm nws lub qhov muag li. Tsis tas li los poj niam mus taj laj los xwb los twb liam hais tias mus tham hluas nraug los lawm thiab. Tej zaum tseem liam hais tias yog mus deev luag lawm thiab. No ces cov no yog cov txiv neej ntxim ntxub tib yam nkaus no na. Es poj niam nej tso txoj kev dav rau poj niam kom poj niam tau chaw ncig thiab lawv cov niam tsev lawv xav tau chaw ncig thiab lawv tsis xav kom peb nrog nraim lawv, xav kom lawv nyob lawv thiab no na. Dhau li ntawd lawm no los tus txiv neej nim no uas ho muab nyiam haus dej haus cawv dhau lawm. Tus txiv neej ho twv txiaj yuam pov los cov no yog cov txiv neej ntxim ntxub tib yam nkaus thiab no na. Cov niam tsev lawv yeej pom li no. Es yog li no no ces dhau li ntawd lawm no ces tshuav ib qho yog cov txiv neej lawv toob kas kom ua peb nrog cov poj niam pw no na, cov poj niam lawv toob kas na ces kom txhob mus pla hmo ntuj, kom tsaus ntuj no ces yuav tsum nrog lawv pw no na. Es yog leej twg peb mus pla tsheej hmo tsheej hmo no ces cov poj niam hais tias tus ntawd yog tus ntxim ntxub thiab no na. Nej txhob los lig lig na, nej cov tua mos lwj los txhob mus heev thiab, txhob mus pw tua mos lwj heev thiab na. Nej mus pw tua mos lwj heev tsis tau nrog poj niam pw los nej cov ntxim ntxub thiab no na. Sawv daws hloov, yuav mus yuav tau coj poj niam na. Dhau li ntawd lawm no ces muab tham qhov ntxiv rau ntawm cov poj niam txoj kev ntxim ntxub no na. Es yog nej leej twg muaj txoj kev no los sawv daws tau hloov. Cov poj niam uas tsis hwm tus txiv li na, tsis hwm tus txiv li, me me los nws yuav ua kom yeej, cav kom yeej, hais kom yeej, tsis hwm. Txoj kev hais tias tsis hwm no mas nws muaj ntau yam nyob rau hauv. Es qhov hais tias tsis hwm no ces sawv daws yeej paub hais tias tsis hwm no ces yog li cas lawm. Es yog tus txiv neej uas peb nim no ntxub tus poj niam tshaj plaws ces yog tus hais tias tsis hwm tus txiv li, tsis nyoog tus txiv li na, tus no yog tus poj niam ntxim ntxub thiab. Es yog leej twg zoo li no los hloov xwb. Dhau li ntawd lawm no ces nim no uas tus poj niam uas nej qhia tsis mloog na, nej qhia tsis mloog li, nej qhia thaum twg ces chim xwb, qhia ces chim xwb, es tsis mloog nej hais li no, tus poj niam no ib tug poj niam uas ntxim ntxub kawg nkaus thiab no na. Es sawv daws tau hloov thiab. Ces nim no uas tus poj niam uas koj hais ib mas nws twv koj ob xwb na. Muaj ib txhia poj niam mas phem thiab, tau lawv ntaus cov txiv ntaus ntaus thiab na. Koj hais ib los xwb mas nws twv koj ua lwj ua liam ntag. Koj tseem hais yuam kev kiag los tias koj mag ntaus no, nws twv kiag ntag, ntaus kiag ntaus kiag, ntaus tsis tau yog dev. Cov no los yog cov poj niam ntxim ntxub thiab no na. Yuav tau txhob twv thiab, twv mas lawv ntaus tiag thiab, twv ces koj txawm lawv tseem ntaus tsis tau koj los koj yog ib tug poj niam ntxim ntxub rau lawv lawm thiab. Yuav tau txhob twv heev thiab no na. Tus poj niam nim no cov txiv neej ntxub ntxub thiab tus poj niam ntxim ntxub yog ib tug poj niam uas tsis tu cev kiag thiab no na. Sawv daws yeej pom tias tus poj niam uas tsis tu cev kiag thiab nim no uas tsis nyiam huv los tus ntawd txiv neej yeej ntxub kawg thiab no na. Sawv daws cov niam tsev los sawv daws yuav tau tawm rooj plaws tu cev huv si nrog tus txiv, kom tus txiv pom luag tej poj niam tom tej huv swb si los kom pom yus tus mas huv si thiab, pom yus tus mas zoo nkauj thiab. Ntsia luag cov mas huv si zoo nkauj tab sis tig loo ntsia yus tus mas tib tug niag qias nees ntsuav ces tus poj niam ntawd los yog tus poj niam ntxim ntxub kawg nkaus thiab no na. Cov txiv neej los yeej ntxub kawg nkaus thiab no na. Nim no uas cov poj niam nim no uas hais kiag tias tsis txawj hais lus zoo na, hais lus phem xwb, koj hais lus zoo los nws teb phem xwb, koj hais li cas nws pheej hais lus phem xwb ces cov poj niam los ntxim ntxub kawg nkaus thiab. Es nim no sawv daws yuav tau hloov thiab. Koj khoo tus txiv heev dhau lawm tsis pub tus txiv mus qhov twg li los tus txiv yuav niaj hnub nyob zov koj los cov poj niam no yeej ntxim ntxub kawg nkaus thiab. Es yog leej twg muaj tus cwj pwm no yuav tau nim no uas hloov thiab. Es nim no uas dhau li ntawd lawm nej twb hnov li puas tau uas yawg Qhua los yog Phiv Tsawm Vib Nais twb hais tias tus poj niam uas tsis txawj tiam txiv kiag no na, tus tsis txawj tiam txiv kiag los yeej yog tus ntxim ntxub thiab no na. Es tej zaum txiv neej mas lawv yog ib tug txiv neej ces lawv ntshaw kom nej tiam lawv thiab. Tej zaum nim no uas peb mas tej zaum nej xav tias tham mab das xwb, tab sis tej zaum txiv neej lawv lub meej mom yog txiv neej no ces lawv txawm li tej laus hais uas txij qaib txij de xwb los lawv yog ib tug txiv neej mas lawv ntshaw ntshaw kom nej nav thwm lawv, ntshaw ntshaw kom nej hwm lawv thiab, nej tiam lawv thiab no ces nej yuav tau ua thiab. Yog cov poj niam uas tsis tiam tus txiv kiag li es twb muaj mob muaj nkeeg los tsis muaj ib qho tshuaj rau noj li os, nim no uas mus qhov twg los sab sab los tsis hais lo lus zoo ces cov poj niam no los yog poj niam ntxim ntxub thiab no na. Es sawv daws yuav tau hloov, yog nej tsis muaj cov no ces nej yuav coj poj niam zoo tag nrho lawm. Es yog kuv pom hais tias nej cov uas nej los rau tim no, yog nej twb pom txog cov kev no tag lawm ne kuv ntseeg hais tias nej yog cov txiv tsev thiab yog cov niam tsev uas nej nim no uas paub txog ces nej yeej tsis ua lawm, thiab nej pom txog li no no ces nej yog cov niam tsev txiv tsev zoo lawm. Es yog li no no mas xyoo no, cov no yog cov uas nej pom hais tias cov txij nkawm uas sib hlub nyob rau xyoo no. Es yog li kuv xav thov kom nej sawv daws npuaj tes qhuas lawv ib zaug saib. Ok, ua tsaug ntau na, yog li na thov nej rov qab zaum, ua tsaug ntau.